Audio Jungle. Audio Jungle. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijja onorar muúntu grade 12 ottún uggwá sebok loiyaré házir óiyi. Yar age grade 12 no forai, etodin saidé añára grade 10 edde grade 11. Tóile grade 10 edde grade 11 ottún bout kessú saiyí. Aijja onorar muúntu grade 12 ottún uggwá sai. Grade 12 or mazé ódode gón zin óilde chapter 1 ot Introduction to Biology, biology r sinno otóba foriso. Themes of Biology. Themes of Biology mane óilde biology r hás soloying, hás ereda otóba hás hálot ókkol. Mane biology hoódde íbar hás hálot ókkol. Dhiga soloying hoilé faribó, otóba abo hoilé fare no. What are the five major themes? Fañssán hás hálot asé dé, hé fañssuán ki? Of biology, biology r. Biology r fañssán hás hálot asé dé, dhiga soloying asé dé, e fañssuán ki? And yar fore how, ar keéngorí otóba hondilla gorí, its five major themes has been able to be categorized. Ar híbar fañssán, biology r mazé asé dé fañssán major themes ziín asé, e fañssuánoré has been able to be categorized. Hondilla gorí ar híinoré zat forók gorí fara giyé. Biology is broadly divided. Biology hoódde ibáre bicí kúla mela gorí, broadly mane óilde kúla mela, cei pren zuwa, bicí bodda gorí ar is divided. Biology is broadly divided. Biology hoódde ibáre bicí dhoóñr gorí, kúla mela gorí divide gorá giyé, bák gorá giyé, forók gorá giyé, alok gorá giyé into five major themes, fañssán hás hálot isáppe. Ekkán óilde organization. Organization mane óilde fuesi thamu ze honókkánoré toiyari gorí raká, banai raká otóba buniyadi. Fuesi thacing hoilé faribá no. Arekkán óilde information. Information mane óilde tar dhíng accíyalle ze honó hóbor wagaira ókkol. Energy. Energy óilde sueing, bol ókkol, cokti ókkol, and matter. Matter mane óilde hák ola jiníc ókkol. Interactions. Interactions mane óilde pren le sasse thum prenmu. Ulda fulda taallukat ar saáde juab hoilé faribá. Ulda fulda taallukat edde juab. Pren le sasse mu mane ulda fulda juab. Taallukat. And evolution. Evolution mane óilde singke priding. Singke priding mane óilde uggwá nosol, uggwá uggwá nosol, zibá niki uggwá baade uggwá, uggwá baade uggwá, uggwá baade uggwá, endilla boni aiyé dé nosol, ibáre hoóde evolution, singke priding buli. Mesal, añárar baf Adomottún bout kessú nosol ókkol ói giyé goi, iín óilde singke priding no. Toi endilla fañssán cis loiyaré biology ware hás goríyaré bicí dhoóñr goríyaré fañssán major themes loiyaré bicí bodda gorí divide gorá giyé dé endilla asé. Each of these themes, these themes, e themes iín ókkolor bútottún fottí ekko dare, e hálot iín ókkolor bútottún fottí ekko dare will be described, daháibo dé endilla asé, and explain, aró buzái diya giyé dé asé, their importance, e themes fañssuán iínor zorurotore, to understand, buzí faribólla, life as a whole, guñça uggwá jandarore buzí faribólla buliyaré, e fañssán themes asé dé iín fottí ekko dare ki gorá giyé dé asé, saf sutura goríyaré buzái diya giyé dé endilla asé. Life, jandar ókkol, on earth, duniyar mazé asé dé, kaba poci taci miyazi, duniyait asé dé jandar ókkol, is simply, sadaran, saf sutura, amazing diverse, taajjibba óde héndilla gorí forók gorá giyé dé asé, taajjibba gorí forók gorá giyé dé asé, resilient, taakot asé tarattún, kenayi asé, honókkánoré boddac gorí fare dé héndilla taakot asé, powerful, bol cókti asé, intelligent, bála dhemak asé, and mystify, ar mystify mane óilde Te ziyán niki mastified asé, mastified mani óilde sainci mu no, sainci mu mani óilde honókkan buzíte muckil ón otóba taajjub ón otóba mani bicí ammok lage de híndilla ón no. In the time to change, in the time mani no, time híbat, that yían humans have started, insáne lella goijjé de híndilla asé, otóba insán ókkole takid goijjé de híndilla asé, biology, biology, biology re insáne zainné de, takid goijjé de, buzí faribólla kucíc goijjé de asé, understanding of its five major themes, understanding, buzí faraganore, of its five major themes, híbar fañssán major themes, dhíga cóñya asé de, iínoré buzí fare fán goríyaré insán ókkole biology re takid goijjé de híndilla asé, has been able, híyar fore faijjé, to be categorized, híndilla zat bec kom gorí faijjé de asé. E time, mesal, time híbar mazé insáne sáde explain gorédde híndilla time híbar mazé ar buzí faribólla dorhari, mani zandar ókkol ziín niki zandaror zorurot asé, eggúa guñça zandar, ibáre buzíte hoddúr fañssán major themes iínor hoddúran zorurot, yíanoré buzé beccót insán ókkole sáde biology loi taallukat goré de hás fañssán hálotori buzí fare fán takid gorí zat ókkolore ki goijjé de asé, forok goijjé de híndilla asé, en hoitó sádde. Toi aziyar sebok óibo de dur grade 12 or, ibá óilde grade 12 ottún themes of biology ibáre entún uggúa question loi onorár muúntu házir óiyi. Onoráttun zodi sebok ibá bála laiggé de óile ar clear no de óile onorá comment or mazé zanai aiccó. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ar onoráre WhatsApp nombor diya giyé de, onorá annoti gile WhatsApp nombor loiyaré.